Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning October shata 13 ya, 60 ta, shata si, 2 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna, hti shana tang madun sa wa na re. KIA masat 3 dap ba, Manmaw mare kaw Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni shani shagu gasat gala majan matu manoi byin nga ding yang re lam, shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. October 12 ya jahpawt hkying 7 aten kaw nna shana maga hkying 6 aten du hkra, Manmaw Deng 3 lawk nnan maga hta, Hkalaya 47 dap, Sanahka 641 dap grup yin, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshan dap ni laja lana gasat gala majan byin ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap gaw ndai laman Manmaw mare kata hpyen n-gun jat ai lam, hpyen arawng arai jat ai lam mung tingnyang naw galaw nga ai re hte, nbungli darung ni hte wa gap gasat ai lam mung tingnyang galaw nga ai re. Manmaw mare kata ya na zawn Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni shani shagu gasat gala majan laja nga ai re lam shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai. Myitkyina jaw masat hpyen yen dabang kaw, wa gan shingbyi nga ai Hpakan Seng Hpra mare na hpyen yen ni hpe hpyen yen shara nnan de bai htawt ai hta sum nnan ni gaw gap na matu yak hkak nga ai lam hpyen yen dabang na lit nga ai salang ni tsun shana wa ai. Hpyen yen aten ladaw na wa ai hte maren, hpyen yen dinggaw law wa ai hta, wa gan shingbyi nga ai jaw masat hpyen yen dabang kata nga shara chyat ai hte, yak hkak lam ni grai law wa ai majaw, hpyen yen dabang nnan de bai htawt sit na matu, hpyen yen sum ni gaw gap nga nna, hpyen yen ni hpe tatut yu lakawn nga ai, sara langai ya na zawn tsun ai. Ndai hkawng ni mung, shanhte mung kyem tawng ai, kyem de, ndai shi re majaw gaw, ya shanhte sha kaw man ai gaw, anhte na na nga n mai. Panama ya anhte matsat shi langai rai mat wa ai shaloi gaw, shanhte na man ai shara hkan e ma anhte n shang mat nna ya gaw nang, re de na nta ni hkan e ma, gawm sum lam dang tawn da, htaw shanhte laika sharin ai jawng hkan e, pang pang pak hkawm ma nga ai majaw gaw, anhte shara gaw anhte de, anhte lawn gap la na nga ra ga le law. Ya ten, hpyen yen mung shawa ni gaw hpyen yen ginsum gaw gap nga ding yang rai nna, hpyen yen masha law wa ai hte maren, malu masha hte kaga karum ningtum ni mung grai ra kadawn nga ai lam mung na chye lu ai. Seng Hpra mare na hpyen yen ni gaw htinggaw 81, masha marai 328 nga ai hta, jawng nung ai jawng ma gaw marai 122 nga nna, 5 ning npu na ma kaji ni gaw marai 30 jan nga ai re hpe, shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai. Mungdan ting shadang hku nna masha marai manga a lahta sat hkrum nga ai mabyin kaw shani shagu grau grau law wa ai hta, lai wa sai Mi shata kaw na August shata du hkra, shata mali laman, wuhpung hku sat hkrum ai masha marai 637 nga ai lam, Nyan Lin Tit gaw ndau da ai. Mungdan kata nga ai ginra 38 kaw na Myen hpyen gumshan dap sha n-ga, laknak la wuhpung ni hte mying n chye laknak la rawt malan hpung ni a majaw, mung masha ni asak si sum nga ai mabyin gaw 68 lang rai sai hte, 66 lang gaw Myen hpyen gumshan dap kawn tawt lai ai re lam chye lu ai. Law malawng gaw ganghkau lam hku nna gap gasat ai re majaw, asak si sum ra ai mabyin gaw 39 lang hte, nambat lahkawng lang law dik gaw hpyen shamu shamawt lam kata asak si sum ai mabyin, 13 lang du hkra nga ai ngu tsun da ai. Dai sha n-ga gasat gala majan laman sat hkrum ai mabyin ni hta manga lang hte nambat masum law dik rai nga ai. Mung masha ni wuhpung hku sat hkrum ai lam hta, Myen hpyen gumshan dap, Byu Saw Hti hte rawt malan hpung a gasat gala majan byin ai shara sha n-ga, hpyen shamu shamawt htu shatut wa ai ten, atik anang rim woi mat ai lam, amyu shayi ni hkum sha mazut rai rip hkrum ai lam, mare wan na jahten shaza ai lam hte, masha ninggang shatai woi hkawm hkrum ai lam ni mung lawm nga ai. Wuhpung hku sat hkrum ai hta, 2021 ning kaw marai 570, 2022 ning kaw marai 612, 2023 ning kaw marai 939, 2024 ning hta marai 1484 hte, 2025 ning August shata du hkra marai 1122 du hkra nga sai lam chye lu ai. Jinghpaw mung kata hta mung, Myen hpyen gumshan dap kawn ganghkau lam hte laknak kaba drone bawm ni a majaw September shata laman, masha marai 19 du hkra asak si sum mat sai lam, KHRW kawn ndau da ai kaw na chye lu ai. Laiza dwi hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.